Baba, wẹ a wẹ wọn wa kpọghẹ emwa na, wẹ wẹ u ma ọkpa eva, u wi obọ vbọ. Erriọ nọkpa wẹ ma ọkpa eva. Now, ẹ na wa i tama ghi ye na. E Monica ne wa guan ni vbe ọvbokhan mwẹ, wẹ yi eva ye ula mwẹ. Na nọ, na wa rẹn wẹ iran eva vbe yo nẹ, ọ fo nẹ, iran ni ka vbe khẹ. Wẹ i wẹ ne ọ ya fian la. Wẹ wẹ ne ọ ya fian la. Imẹ ye khẹ wẹ vbe nẹ, wa do ye, wa kpe message ọghe, wa kpe message ọghe lọlọ. Wẹ vbe message ne wẹ a de si wẹ kpẹre. Wẹ ke message kpẹre obu wẹ. De te nene ẹmwata gele nọ ghẹ, e Monica ka kpe message nẹ sẹ uwẹ obọ. That is the truth. Ẹmwẹ vbe agbọn na wa la ọ, I ma i gualọ saga na. Ma ọvbokhan mwẹ is 100%. Anything Monica ne u na guan vberriọ ni, ọ gha rrie igọba zẹ owa, wẹ ne ọ sunu, wẹ rhie igho ni ladian. Gie ima ya fẹ vbe ẹvbo ebo na. Monica kha wa yo. Ẹ i gọba zẹ owa wa rrie. Ẹ i gọba zẹ owa. Mẹ ẹ ti viọ uwa rrie uwẹ gua. Kha wa yo, ne ima ya fẹ zẹ igho ne uwa. Ọvbokhan mwẹ one, wẹ Monica two, Elọlọ three, de gie nọ ta ta four. De ọ vbe ye rrọọ ima rẹn. But wẹ ni ghẹ vbe wẹ nẹ, anybody ne ima ghi miẹn ne ọ ghi ghẹ vbe ẹvbo ebo na, gberra ibiẹka ebo rre, I ma ni ibiẹka ebo yọ. Ne ọ ghi ghẹ vbe ẹvbo ebo na, ma ya fẹ ladian, ma mu ẹbọ gberra gbe iye. Ma họn, because wẹ ọ ta ẹre nian, wẹ ọ ya ta khian, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa. Imẹ ghi vbe tama uwẹ na, wẹ ọ tobọ uwẹ ye unu uwẹ ta ladian, wa vbe lọlọ gba ye unu uwẹ ta. Ẹ ne uwa do a frame ba, frame dan okhuo okhuo na, okhuo ne uwa wa rẹn wẹ 100%. A wẹ ne a tie ladian vbe na, ọ viọ ẹvbo vbe o, ọ yọ rre o, ọ khian vbe ukpo o, a na wẹ ne ọ do tie ẹbọ, irẹn wa ladian 100%. And they can accuse uwa dey for many days, many months, many years. Wa eva, wa ba khọn, wa i khọn vbe dia, wa i khọn ghe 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 dia. Enu wa ru wa wegbe, two of you. Wa vbe lọlọ ni. Nọkpa ne ọ wa vbe wẹ, enogie evba vbe khin. Wẹ ne ẹ wa lare ke na kpa egbe message to me. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Enogie and Eddie Murphy and Monica. Advice wey I just get for you, Enogie. If you know say, because Monica talk that word for this saga wey e do with Epasi, he say you, he call you, he come say, Enogie, ọghe unu ya ẹre a gu gele lovbiẹ kẹ. Say whether you really jogodo with, say after, ma use English take talk am. He say after you talk that word, say you jogodo with Epa Eddie Murphy wife. So he come call you later, come ask you say, Enogie, na true say you really jogodo with Epa wife? He say you come tell am say yes, you no joke, you no dey joke, say na truth. Enogie, if you know say you no jogodo with Epa wife, make you just come out, clear the air, say you no do am. No fear anybody. Just talk am as a man wey you be. You are too young for all those things. Your wife dey there. I no understand o. Just talk say you no do am. Na because of saga na im make you talk am. This woman can go carry curse now begin dey swear. Na all those kind thing na you come like. Why you no, abi you see one tomorrow na make two of una come say start saga again? Just come out, just talk say you no do am. You no do am, and you no know wetin Monica dey talk. Then everything go rest. Ah, those yogo, yogo, yogo. Yes, saga, yes, saga. Ma do, na dey tire. Ah, na this small advice I get for you, my brother o. If you know say you no jogodo with Epa wife, you better just come out now, just clear the air, say you no do am. E go just good. E go just good, my brother. You understand? So, ma I put the video wey Epa Eddie Murphy take talk concerning the issue. Bye, everybody. Anything wey una think about the video, una leave una comment for the comment section. Bye. Baba, wẹ a wẹ wọn wa kpọghẹ emwa na, wẹ wẹ u ma ọkpa eva, u wi obọ vbọ. Erriọ nọkpa wẹ ma ọkpa eva. Now, ẹ na wa i tama ghi ye na. E Monica ne wa guan ni vbe ọvbokhan mwẹ, wẹ yi eva ye ula mwẹ. Na nọ, Ne a wa rẹn wẹ iran eva vbe yo nẹ, ọ fo nẹ, iran ni ka vbe khẹ. Wẹ i wẹ ne ọ ya fian la. Wẹ wẹ ne ọ ya fian la. Imẹ ye khẹ wẹ vbe nẹ, wa do ye, wa kpe message ọghe, wa kpe message ọghe lọlọ. Wẹ vbe message ne ọ wẹ a de si wẹ kpẹre. Wẹ gie message kpẹre obọ uwẹ. De te nene ẹmwata gele nọ ghẹ, Monica ka kpe message nẹ sẹ uwẹ obọ. That is the truth. Ẹmwẹ vbe agbọn na wa la ọ, I ma i gualọ saga na. Ma ọvbokhan mwẹ is 100%. Anything Monica ne u na guan vberriọ ni, ọ gha rrie igọbazowa, wẹ ne ọ sunu, wẹ rhie igho ni ladian. Gie ima ya fẹ vbe ẹvbo ebo na, Monica kha wa yo. Ẹ i igọbazowa wa rrie. Ẹ i igọbazowa. Mẹ ẹ ti viọ uwa rrie uwẹ gua. Kha wa yo, ne ima ya fẹ zẹ igho ne uwa. Ọvbokhan mwẹ one, wẹ Monica two, Elọlọ three, de gie ne ọ ta ta four. De ọ vbe ye rrọọ ima rẹn. But wẹ ni ghẹ vbe wẹ nẹ, anybody ne ima ghi miẹn ne ọ ghi ghẹ vbe ẹvbo ebo na, gberra ibiẹka ebo rre, I ma ni ibiẹka ebo yọ. Ne ọ ghi ghẹ vbe ẹvbo ebo na, ma ya fẹ ladian, ma mu ẹbọ gberra gbe iye. Ma họn, because wẹ ọ ta ẹre nian, wẹ ọ ya ta khian, erriọ nọkpa, ẹvbo nọkpa, erriọ nọkpa, ẹvbo nọkpa, erriọ nọkpa, ẹvbo nọkpa. Imẹ ghi vbe tama uwẹ na, wẹ ọ tobọ uwẹ ye unu uwẹ ta ladian, wa vbe lọlọ gba ye unu uwẹ ta. Ẹ ne uwa do a frame ba, frame yan okhuo okhuo na, okhuo ne uwa wa rẹn wẹ 100%. A wẹ ne a tie ladian vbe na, ọ viọ ẹvbo vbe o, ọ yọ rre o, ọ khian vbe ukpo o, a na wẹ ne ọ do tie ẹbọ, irẹn wa ladian 100%. And they can accuse uwa dey for many days, many months, many years. Wa eva, wa ba khọn, wa i khọn vbe dia, wa i khọn ghe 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 dia. Enu wa ru wa wegbe, two of you. Wa vbe lọlọ ni. Nọkpa ne ọ wa vbe wẹ, enogie evba vbe khin. Wẹ ne ẹ wa lare, ke ẹ na kpa, ẹ gbe message to me. Ma bẹ vbene I gbẹn ọẹn na, ke ẹ na kpa enogie, ẹ gbe message to me. Ma bẹ vbene I vbe gbẹn ọguẹ na nian. Ude vbene I gbẹn ọguẹ na, ẹ werriegbe gbe message to me. And ẹ ghi vbe gbẹn da wẹ, ma họn, but emwi a khian ya tie ẹbọ. Avbe eni wan ne ọ khian tie ẹbọ vbe Ẹdo. I tama iran nẹ, ne ọvbokhan mwẹ ya rẹn mwẹ gha dee. Okpia na rẹn yẹn wẹ, ke obọ ne I wa ya họn ẹn, ọ ke do biẹ ọmọ na, ke do biẹ lagbodẹ na. Ọ ghi, I kevbe ya wu sua. Ẹ o, do fi ẹdẹ nẹ na, do fi ẹdẹ ne ima gba na, ne ima vbe ye na, ya fi akhuẹ, a tie ẹre yọ. Ọna okpia vbe na ghe, ọ na dẹ, ọ na yẹn pant, ọ na yẹn ẹwẹ, ọ na kie pant, ọ yẹn tobọ na kie pant ne okpia vbe. Ẹbọ a gbe, ọ gbe igie, ọ gbe uwẹn. Awawa ne ọ ya, ne I je ya biẹ, ọ ya gu egbe la ẹrinmwi. Ẹ o, oghe wa wa zẹ ba ẹre, ne u da shame and disgrace ne uwa ye. Evbavba ni je uwa ya biẹ uwa, ọ wa ya gu egbe la ẹrinmwi. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, erriọ ya tie ẹre yọ. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ. Ma họn, iran vbe sẹ ne uwa ya fẹ yọ, vbene uwa ya mu oghe ni ba ẹre. Except wa ya zọ nẹ, wa ya zọ nẹ. Ma họn, egbe ne uwẹ vbe a ta wan wẹ, ọvbokhan hanmwa, ọvbokhan hanmwa, ọvbokhan hanmwa, de ọvbokhan na hanmwa. I ma kha wẹ, unu ọvbokhan ya ta, wẹ ma kpa vbe ba emwa rre, vbene I ye ta vbe ẹghẹ ne I ye ta. Wẹ ọvbokhan ma rẹn, de irẹn emwa na odẹ hanmwa I ma rẹn, but ọ na te wẹ iran ya winna iwinna ni. Ẹ mẹ na nọ wẹ, de ọ ye ya wẹ, wẹ ọ ma ghi wẹ. So, ọnii emwi ne a vbe tama wẹ. De ọnii, ọ sẹ ne uwẹ na i te bu oyin, oyin ẹmwata na na mu yọ vbe obọ vbe ẹdẹ nẹ na, ne uwẹ na i gbe yo gbere, vbene ẹzẹ rhie kpa, uwẹ wẹ respect wẹ, ọ wa fo. Ma họn, ọ wa fo, u ma ru emwi ọmọ. Ewinsa ẹko be ghian, ọmwa na ma tie ẹbọ nẹ ẹdẹrriọ ghẹ, vbe a tie ovbi ọkhan na yi. Ugbẹn gha wọn ne irẹn ya, lare u na tie ẹbọ ne erha irẹn, rhunmwuda wọn wẹ, ọ ye ne uwẹ ya wẹ live video. Ọ ye ne uwẹ ya tie, wa gun ekpọnmwẹ nene emwi. Musician ya fẹ bun ne ọ ye eni ọmwa wẹ. Ẹ winna ọkobọ khian kpa ẹkan, ọ ghi fẹsẹ vbe otọ Ẹdo ni, ne ọ musician. A ye miẹn King Sunny Ade, a ye miẹn ọẹn. Uwa ma gberra evba. La wowo. Ke na kpa, wẹ ne I tama uwa, ya i mu ẹbọ ladian yọ. Now and 2 weeks time, ẹbọ ne I ka tie ọre evba, I ka tie ẹre ne I ma mu ni ladian, but ne I tie na, otọ Ẹdo, ya i mu ni ladian, ya si iran eni iran ya fẹ yọ, vbene iran ya ta, except iran i rhie igho rre, vbene a ya zọ ne ọmwa hẹ, ẹgbẹe ọghe ima i tama iran, iran ya rhie igho ya, iran ya zọ nẹ, ghẹ vberriọ. Mẹ i ye vbene avbe ikhuo ni kẹkua ni, avbe ikhuo ne ọ ye unu iran tobọ iran fi walawala ni, mẹ i ye vberriọ. I am well disciplined, and then ọmọ ne ọ ye ẹbọ vbe tuorre vbe ẹdagbọn iye, ẹ vbe nọ. And then vbe wa na te a wa, I te wan wa kẹdẹ a de wẹ, ogiẹ nọ, ibiẹka wa khin, wẹ saga ọ wa ya ye. Ugbẹn wa werriegbe rre zẹ rre na, ọkhọ nọ take mẹ 200,000, ya mu ẹbọ ya mu la Facebook. Lẹ iran i koko ẹbọ ni ya ye otọ, iran mu ẹbọ gbe yọ, iran ka mu ẹbọ, iran ka wẹ, ọvbokhan mwẹ iran tie ọvbokhan mwẹ vbe live video, lare iye ọmọ, erha ọmọ, iye ọmọ na hin na, lare, a wẹ e Frank, a wẹ Enogie, a wẹ Meya Efe, wẹ gha ru ekian, do fi ẹdẹ nẹ na ne u ya họn.